بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taalar toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Kessú októr uore zoruri hotá onoráre foóñsai diyum bóliyaré Rohingya Best Team-or torfóttu acá gorír. Ar honókkan bec hom óile maf gorí diba. Mor báiyain, ehón hotá hoibar ar thaim nái. Hotá ziín hoó foré 2012 lótiyaré, 2012 Jun 3 taríkor lótiyaré, aijja foijjonto yó becá becí hotá ókkol hoó félaiyi. Ehón hotá hoibar thaim nái. Kiyólla thaim nái dé? Manúic de asé age soli foróiya, antazi hotá hoóiya, dúañ dóri guli maroiya bicí de hon ógiyoi goi, zar zar hof tete maroiya ógiyoi goi, zar zar gal tete maroiya ógiyoi goi, zar zar bote tete salak ógiyoi goi, zar zar bote tete elómdar ógiyoi goi, zar zar bote tete siyasot goróiya ógiyoi goi. Tó zar hof tete maroiya ógiyoi goi de hísafe ijtimai nozoriyotor manúic nái, homi giyé goi ebbere. Tó hísafe ar ijtimai hotá ki hoiyúm? Zar hof tete mariyaré ze dúrot zaáriya. Te eçé de asé uá RSO ola, de asé Mog bagi loi thaná cókoma miting goijjé hoóddiya. Hé silsila mazé diyan ekkán hotá hoiyúm bóliyaré acá gorír mor báiyain. De asé, yián tiya 8-10 bosór mula guzoillam diya. RSO hoóde híbar bútore honókkán ahlak faa no za, imandari faa no za, honókkán koumiyot tarár bútore faa no za, honókkán nizor hókolla bóliyaré ham goródde dehá no zar, hítarar bútore din Islámo faa no za. Ó báiyain, hánna ki RSO, RSO goró? Tau asé, onorá hók batel forók goríyaré hókor fúañti aiyó na. Hé, hoói onoráre becá becí buzáilam, hoóilam, dawot dilam, no fúno. Ódode RSO, RSO, RSO. Baade RSO hoóde maitto zar Bormáre, RSO hoóde larái goríbou. Hé, eén hodún hoóya, kessú obuz maincór fuain, obuzá ókkol eri gal fútthi de ítara aribá. Síyo matá no buzé de ítara. Tóile ebbe 2025-or mazé, 24-or mazé, de asé ki nam hoó, héndilla Mondur mazé goríyaré, zettór mazé zená de dhahañti cúru goijjé Mog bagi loi miliyaré. Héçe yó hodún ódode goru sodar fuainde ki hoó dóijje? Ó hoóde RSO hoóde larái goitté goillé, óde RSO-re hoóde hóraf no hoiyó. Ehón foijjonto yó hodún goru sodar fuainde ódode ki hoó? Hoóde RSO ARSA uggúa óizo goi, RSO ARSA uggúa óizo goi. Saiyó. Baade noóile dec cánti no óibo, noóile dec azad no óibo. Héen en goré. Toi aññí ekkán hotá hoitó saidde uá, onorá de RSO ARSA uggúa noóile dec azad no óibo hon hoór, baade larái gorí no faribó hon hoór. Ehón RSO ola zodi Mog bagi loi uggúa óigiyoi de híyan onoráre dehá cíkka tará hoói féledde óile, dehádde óile, hoódde yó óile, baade yó tuáñrattú ódode RSO ARSA uggúa óizo goi hén hoibá níki? Hámaha uggúa ówa foribó dec azad goitté hén hoibá níki? Te ítara de uggúa de Mog bagi loi ógiyoi goi. Te amoto tará RSO ola ARSA loi keéngorí uggúa óibo? Toi héndilla yó hodún goru soda nalaikor fuainde. Hána ki hoó de tuáñra uggúa ói zaile añára tuáñraré modot goijjúm ódode. Tóile nalaikor fuain síyo matá no buzé. Hók batel forók gorí no fare. Ódode RSO olaré ki hoó? Ó tuáñra hoóde ARSA loi uggúa óizo goi. ARSA olaré ki hoó? Tuáñra hoóde RSO loi uggúa óizo goi saiyó. Ó, oin faní keéngorí ekkottore goríbo goru sodar fua? Oin ar de faní ekkottore gorí no fare, honó uggúa hálak ói zagói. Toi ehón fúna zadde, ítara tana cúkoma miting goijjé de, RSO ola zaiyaré Mog bagi loi ARSA-re maribólla, hókor jomatoré maribólla. Toi ítara statement niyaladde, tará Mog bagi loi uggúa buli hoiyaré. No buzó? Rifújire Mog bagire dibo hoi. Mog bagir fúañti tará táibo buli hoi. Mog bagi loi uggúa buli hoi. Eé? Hóde nobi sinnare fana goijjó, goilló. Hoóde Israeli mahadore fana goillé Mog bagi loi goi. Hoóde de asé kina hó zero point mariyaré hótom gorí félaiye, ARSA r headquarter mari hótom gorí di félaiye. Hoóde de asé kina hó RSO ola Mog bagi loi goi. No buzó? Te héndilla hodún jahel katel, hazoinna bina maincóre kidnap gorédde. Hédinna 10 zon manúic dóri nizai. Sair zonottú thiañ loi di félaiye, ar manúic ín zogora di félaiye. Ezzone killubot hoóde manúic ínore bañdiyaré zogora dile hoóde ban ín uddá hoóde kúli no de. Gom hotá ar ban kittú kúli diya forer, haçi félaiye, zogora di félaiye, héçe ban kela kúla forer ar. Te héndilla héndilla tará mamela gorér, ya hoóde Mog bagi loi aiyaré rifujir bacá beggín furai di félaiye. Óre zetará furai de dórer hítara hoóde añáráre Mog bagi thiañ loi di feçai de, RSO ola hoóde di feçai de. Saiya. Te killuma hoóde nekab baindá, hoóde manúic hodún hoóde furai de, hoóde añára dekí. Te ehón dórile mottor manúic ín hoóde ín hoçiyar manúic, RSO r manúic, Mog bagir manúic. Mane, ze kafer loi goi goi ducmon loi, te híye kafer, híte ó kafer hén hoór, Kuranor mazé Allaye. Tar moto kafer hodún mumin loi goi te hoóde magir fuain diya. من تشبه فهو بقومه hén hoóde no ni. Ze zar fúañti ó Allah tabaraka wa taala tare hítar fúañti hácor goribo hoóde no ni. Kaferor fúañti óiye dé óile tuáñre kaferor fúañti hácor goribo hoóde, tuñí yó kafer hén hoóde no ni. Toóu há kafer uggúa mumin loi uggúa óite hoóde há añára suddur goru suddur fuain diya. Kilu fúma ziya, goru fúma ziya. Héñça suddur magir fuain. Kafer keéngori mumin loi uggúa óibo? Ar kafer loi mumin loi uggúa ódde óile jihad óibo né? Etókkal zindigi bór ki hoiyé magir fuain de? Hóde ARSA, hóde Bormar dalal, Bormar dalal. Toóu Bormar dalal óile ya Bormar government loi ARSA loi kiyólla mokoddima soler? ARSA re kiyólla zafai diyaré, ARSA re kiyólla duniyaittú hótom goittó sar? ARSA loi de Bormar government loi uggúa hén hoór, Bormar dalal ARSA re hén hoiyé magir fuain de. Ó magir fuain, yá mokoddima ki RSO loiyaré Bormar government loi solodde? Náki ARSA loiyaré de asé ki nam hoó, Bormar government loi solodde? Zodi ARSA zodi Bormar government loi uggúa óito, ICJ mazé mokoddima ARSA loiyaré Bormar loi solto né? Magir fuain híyan tekka bafo sai. Suddir zenar fuain magir fuain. Bosór thiya ARSA re Bormar dalal hoiyó de, Mog bagir dalal hoiyó de, hóde ítara táikke keéngori hóde. Ítara mujahid de, lilla filla ham gorédde, ítalla Allaye tarare raikké deri. Tuñí de lilla filla ham gorí na, tui de dhahait, bodmac, córab gur, nicá gur, zena gur, kotol goróiya, toré Arkanor mazé rakíbo né? Héñça suddur magir fuain, bosór thiya hókkor jomatoré Bormar dalal hoilá de, Mog bagir dalal hoilá de, yá Mog bagir dalal honnúa, Bormar dalal honnúa? Sudanir fuain yá deikkó né? Magir fuain yá deikkó né? Yá ate ate faiyó né magir fuain? Bormá loi mukabela gorédde, Bormar government loiyaré larái hone dóijje dé? Hókkolla, koumolla, nizor dinolla. Híba honnúa? ARSA. Toóu tuáñra ARSA re amottú Bormar dalal hoilá de. Mog bagir dalal, Mog bagir dalal hone gorédde no dehór ma asudor fuain? Ó héñça suddur magir fuain. Mog bagir dalal honnúa, Bormar dalal honnúa, yá ate ate faiyó né magir fuain? Suddir háinki magir fuain. Hók batel forok gorí no zano, háinki magir fuain. 40, 45 bosór turáre hoó tuli fun maijjé dé. Magir fuain baade yó katel ókkolor fisali duñroddé. Baade yó cóitan ókkolor sáñt doddé magir fuain. Biyadob ól, tuáñra demak ma gorí suijjé né? Tuáñra demak ma gorí suijjé né magir fuain? Eé, hon ókkole arusu goró dé. Suddir zenar fuain haram, haramor fuain ókkol. Haramor suda ókkol, haramor suda goru suda ókkol. Arusu arusu goró dé haramor suda goru suda ókkol. Turáre 50 bosór fun maijjé dé, baade ó ahól no hoddé né? Suddir goru suda nalai goru suda ókkol. Goru suijjé dé turáre há magir fuain. Goruye suijjé dé magir fuain hétolla RSO, RSO goró dé. Zindigi bór Bormar dalal honnúa, RSO. Mog bagir dalal honnúa, RSO. Bangalir dalal honnúa, RSO. Héñça sudir fuain hín tuáñra no dehór? Eé? 24 gónta hókkor jomator uore de asé. Dhabba di di izzotor mazé loos goró de magir fuain. Córom no lage magir fuain? Hókkor jomate Arkan azad goillé tui táibi de no ni? Hókkor jomate zobin azad goillé tui héçe táibi de no ni? Magir fuain. Hók batel forók gorí no fari. Hók batel forók gorí no fari, no fari, ceñçar tole zor goi de kobor. Zor goi de sudir haramkur fuain, haramkur ókkol. Haramor suda ókkol. Haramor suda ókkol. Yá óile hók batel forók gorón, haramor suda ókkol. 50 bosór turáre fún maillo de ma sudar fuain. Baade yó biyadob fura ói giyói de. Baade yó biyadob ókkolor de asé kiram ho nam lo de. Sudir goru, sudar goru, sudde de hálain ma suda ókkol turáre demakor mazé. Biyadob ókkol.